Allah sabar pulangan. Walaupun nan tu sorang nan tasabuik namo, nan taimbokan gala, tasarapak sapapek nan salek nan lingkuang, atok nan salai, tanah nan salingka, nan sailia badu di tapi, sampai ka sailia. Pokoknyo yang hadir pada hari malam ini. Adopun kato nan ka ingin kami pasambahkan ka Angku Malin, dek karano kito baduo lai batigo, kasuok lai bisa diengoan, kakidah lai bisa mancaliak. Tantu iko nan ka kami masyarakat kami lai, lai kolah lazim di adat, sarak di keri di sarak, kito naiak buruak kanduang nan dari provinsi jo kabupaten. Itu yang kami sampaikan kapado Angku Malin. Sampai ka Datuak Kayo. Bilanglah sampai tu. Ambo katokanlah sampai. Ambo katokanlah sampai itu Datuak Kayo. Basobok juo itu Angku Datuak Kayo tadi, itu Datuak. Batumbuakkanlah ka tapian, Angku, di tapian ka sindorong sajo, kato tatumbuak ka badan diri ambo sorang, kato iyo ka ambo bantuak, ambo pakai mintak saba, Angku Datuak, Datuak Kayo sakatibo, Datuak. Sakian sambah ambo pulang, Angku Datuak, Datuak Kayo. Lah lamo bausah-usah, lah titian aia, jumpo masok, kami tunggu ketua dari rumah. Sampai, Datuak. Sampai, Datuak. Yo mintak saba, Datuak, Datuak Kayo, lalu kami mampaiyokan karano lai ado duduak nan tuo sabalah kuliah, Datuak, Datuak Kayo. Kalian ko Datuak. Allah sambah di situ. Masambah kamu di pokam pado Datuak, Datuak Tanjuang Udo. Sasuai jo panitah baliau ko Datuak, Datuak Kayo dari Selang nan bapangka. Tadi baliau manyampaikan tantangan untuak sawajah kini. Ado sinan tu namo sasuai jo baliau. Yo, karano kami lai duduak di nan tuo, baliau ko Datuak Tanjuang Udo, yo mamintak sipek di ketua pado baliau ko Datuak Tanjuang Udo tantang itu. Sakian sambah pulangan ko Datuak Tanjuang Udo. Sampai Datuak Malin Gindo. Sampai itu, sampai itu. Inggo lah sampai dek Datuak Malin Gindo namonyo, tantang parmintaan baliau Datuak Kayo sabagai sapangkalan. Tantu harus kito gamak-gamak, bakoja mancari suri, dek kito nan banyak sampai inyo kecek nan awak maliah dek. Cuman dek kito kini titian biaso lapuk, janji biaso mungkin namonyo, putus pakai cabuah dibuang. Bana. Asa lai awak di tampek itu nyo, dengan istilah kini awak kan akan manyampaikan adat awak ko ka nasional. Tapi urangnyo kebetulan nan tibo tu bundo kanduang. Tu berarti bundo kanduang ko adolah bahagian daripado kito nenek mamak. Bana. Tapi kalau adek salingka nagari namonyo pusako salingka kaum, di awak kan ndak lazim dek adek, biaso dek sarak. Cuman untuak nan sakali kini, bamohon ka pek nan bak basamo namonyo Malin Bagindo. Yo, karano kapantiangan kito basamo untuak maangkek maruah nenek mamak dan maangkek tradisi awak di nagari ko. Karano yang ado kini ko, barito kampuang ko di Koto Laweh lai. Jadi, baliau-baliau tu bukan manghadiri alek dah. Cuman baliau tu hadir ka tangah kito nan bak basamo, mungkin untuak malestarikan adat awak ko. Cuman sakian Datuak Malin Gindo, izin dibari sajo Datuak Malin Gindo. Cuman yo bapandai lah sapangkalan di mano tampek baliau tu nah. Sampai nan Malin Gindo. Sampai ko Datuak Tanjuang Udo. Sampai. Ambo katokanlah sampai ko Datuak Tanjuang Udo, ko lado. Kok satitiak mungkin lah ndak dapek ambo lawikkan, sapatah pun lah ndak dapek ambo rimbokan, lah suku manyanang ati kami nan sabalah tujuah mangko Datuak Tanjuang Udo. Sakian sambah ambo pulang pado Datuak Tanjuang Udo. Tapi sungguah pun baitu, tantu ka dipulangkan ka tampek tungguanyo baliak, Datuak. Bana. Jadi, izin mangko Datuak Tanjuang Udo. Labiah dulu izin bari. Baliau ko Datuak, Datuak Kayo. Tangan di kami nan sabalah tujuah. Karano kami lai duduak di nan tuo, iyo lah dapek pulo aia nan satitiak, kato nan sapatah, Datuak Tanjuang Udo. Sapanjang panitah baliau ko Datuak Tanjuang Udo, tantangan di kito nan duduak saambaran pado malam kini mangko Datuak. Tadi ko Datuak Kayo manyampaikan, Tapi karano kito ingin mangaruihkan kambali adat salingka nagari nan ado di nagari Koto Laweh, kalau sakadar maliput ko, Datuak, ambo raso lai lazim di adaik, kawi di sarak, di lingkuang adaik jo pusako, di dalam barih jo balabeh tantang baliau untuak naiak patuik sawajah ko kini dan malam kini mangko Datuak Kayo. Dan itu mungkin kami nan duduak samo randah, nan tagak samo tinggi di sabalah tujuan dunia mamak ko, Datuak. Mungkin lai bagi izin tantang itu nan ko, Datuak Kayo. Sakian sambah ambo pulang ko, Datuak. Sampai di Angku Malin Bagindo. Nah, itu sampai ko, Datuak Kayo. Kalau lah dikatoan sampai di, kok taicie dak ado satu mamiliah nan lain, kok anyuik dak bapinteh. Tapi dengan sapatah kato nan Malin sampai tadi, usua dipakai sabua dibuang, bak pitua Datuak Rajo Lelo dari Provinsi Sumatera Barat ko. Latiak-latiak tabang ka rimbang, tibo di rimbang, inggoklah kaki kaduonyo. Satitiak aia dalam pinang, di sinan bagaluik ka rayo. Kok bantuak itu, kok satitiak dek angku tu lah salawik dek kami nah. Kok sarantiang tu lah ka kami rimbuan sajo lah tu mah. Mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho, tantu sugiro janang kami manjapuik baliau di pangka. Sampai ka Datuak, Datuak Kayo. Sampai. Ka Marajo. Sampai lah, Datuak Malin Bagindo. Barizin ambo ring ko, Datuak. Barizin, Datuak. Baliau ko Datuak Rajo Nan Sati. Panitahlah, Datuak Malin Bagindo. Bari ampun ambo ring ko, Datuak. Bari ampun. Baliau ko Datuak Dubalang Kayo. Sampaikanlah ko Datuak Malin Bagindo. Bari izin ambo ring ko, Datuak. Bari izin ko Datuak Malin Bagindo. Baliau ko Datuak Rajo Angek. Panitah, Datuak Malin Bagindo. Bari maaf ambo ring Datuak Malin Bagindo. Bari ampun ambo ring ko, Datuak. Pado Tuhan Allah kito minta ampun. Ampun baribu kali ampun, ampunlah ambo dek tuanku, tuanku juo iman jo katik lah baikari alim ulama. Pandeka dek adiak kakak ampang limo dek ulu. Kaulu lorong tajarum pangkodian, pandai matok urang dahulu, utang di kito manyusun kamudian. Galuak siko sayak pun siko, pacah cawan ditimpokan, datuak siko, mamak pun di siko, pangulu kito pun di siko. Pangulu nan samo sandiko, urang tuo kito pun di siko, urang tuo nan sabuah pun lantaknyo, nan sadagan lenggangnyo, nan sayun samo sadek, sapo-sapo samo lalang sapantangan. Baa di adaik ka dipakai, sambah di mano ka ambo tibokan ko Datuak Rajo Nan Kayo, sakian sambah ambo pulangan kapado ko Datuak Rajo Nan Kayo. Lah sampai di Datuak Malin Bagindo. Sangka baitu sampainyo ko Datuak Rajo Nan Kayo. Sampai Datuak Malin Bagindo juo basuo jo bak piko dah. Tantak galah katang katu di bawah jo bayi. Dilipek-lipek batang padi, nan lipek sangado itu di Datuak sipek mananti, sipek di kami barundiang jo bayi. Pitua juo sagalo datuak, baiak sagalo juru labai. Duduak jo nan tuo bakeh batanyo, duduak jo guru. Sampai ko Datuak Rajo Nan Kayo. Ambo katokanlah sampai ko Datuak Rajo Nan Kayo, pintak ko lai babuliah, kandak ko lai balaku, namonyo Datuak basaba, ambo manunggu nan ko Datuak Rajo Nan Kayo. Lah sampai di Datuak Malin Bagindo. Sampai itu sampainyo ko Datuak. Mari katokanlah sampai Datuak Malin Bagindo, mayo. Basuo jo bak pitua Datuak nan iyo. Kami bawa kato jo baiyo rundiang mamalah tu Bagindo. Agak sagilo sajo ko Rajo Nan Kayo. Manolah baliau Datuak Kayo? Sampaikanlah. Sambah tibo ka Datuak. Allah disampaikan. Sambah ka dipulangkan juo ka bakeh badan di Datuak, mas panjang Datuak Malin Bagindo dari ujuang tadi. Malah panitahan daripado Datuak Malin Bagindo. Mah galuak siko, sayak pun siko, pacah cawan batimpuan. Datuak siko, mamak kito pun siko. Pangulu kito pun siko, pangulu nan samo saniko. Malin kito pun siko, malin nan samo saniko. Urang tuo kito pun siko, urang tuo nan sabuah hukum. Rantak nan sadagan, lenggang nan saayun. Kok barubah samo nyapo, samo saadek, sako-sako, samo salarang sapantangan. Galuak siko, sayak pun siko, pacah cawan batimpuan. Datuak siko, mamak kito pun siko, pangulu kito pun siko. Walah panitahan dari Datuak Malin Bagindo, sambah di mano ditibo itu. Di sakian sambah Datuak Kayo. Sampai. Sakian sampai. Sapanjang panitahan nan disampaikan oleh Rajo Nagara tadi, didanga lauik bunyi, dipandang lauik rupo. Nak sakabek arek Rajo nan kayo manyampaikan, kok anyuik lai ka kami pinteh, kok taicia lai ka kami piliah, kok tabanam lai ka kami cokeh. Rajo nan kayo jolah nan ka manyampaikan, lah sabiduik kito dalam panyampaian Rajo nan kayo, nan Rajo nan kayo. Sampai begitu dia kayo. Sampai. Jawab dulu, sampai lah, Ngku. Sampai tunggu. Mano lah baliau Datuak, Datuak Malingin tu? Sampaikanlah Ngku Datuak, Datuak Rajo nan kayo. Sambah katibo pado Datuak. Pado Allah sambah ditibokan Ngku Datuak nan kayo. Pulangkan juo kapado Datuak. Ma sapanjang panitahan Datuak tadi, ma lah kato Datuak tadi. Masalah salamo nangko pitu adik-adik dari pakai. Siku sayak pun baitu, iyo basuo jo bak pitu adat. Babana ka rampak ilalang, tarabiah rampak malahnyo pandan bakutimba jo badiri. Iyo babana lah ka tarang di alang, iyo dalam tanah lah nyo cari tu. Cuma sakian sambah pulang pado Datuak Malingin. Sampai lah bak rapek ambo lawikkan, sarantiang lah bak rapek ambo rimbokan, lah suku manyanang pulo ati kami nan sabalah kudiang Ngku Datuak Rajo nan kayo. Baliau Datuak, Datuak Rajo nan kayo. Sampaikanlah baliau Datuak Malingin tu. Sambah katibo juo pado Ngku Datuak. Kato kito basamo sambah pulang. Ma sambah nan ambo tibokan pado Ngku Datuak Rajo nan kayo, sambah ambo, sambah data, datanyo nan bak lantai papan, aluihnyo nan bak dinding kamin. Nan tasungkuik di atok, nan sakumpa di lantai, di tanai lantai, nan sabilah, nan salirik mandiri tapi, nan salingkuang mandiri tangah. Kok ketek indak ka disabuik namo, kok gadang indak ka diimbau gala. Disabuik namo indak ka dapek, baik, namo dak lambek nan katigo, raso nan bak manulah-nulah. Lah ambo manyabuik namo, sagan lah ambo maimbau gala, nan pambilang iyolah sambah. Tantangan selang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, iduik nan basuari, mati nan bakarilan. Iyo lah bulek pulo aia di pambuluah, lah bulek pulo kato jo mupakaik, iyolah ambo pulo nan ka manjadi cicin aia, cicin pamasok, cicin lidah, sambuangan muluik. Nan ka manyampaikan kato sapatah duo dari ujuang lalu ka pangka, lai koah di lingkuang adiak, jo pusako di dalam barih, jo balabeh sakian sambah ambo pulang Ngku Datuak Rajo nan kayo. Sampai tu. Itu kok di Datuak sipek mananti, sipek di kami, sipek di rundiang juo di bayi. Iyo mananti saba Datuak Malingin tu sakitu. Iyo. Mano lah baliau Datuak, Datuak kayo. Sambah tibo juo ka Datuak. Pado Allah tu sampai. Ma sambah ka dipulangkan juo kapado Datuak, ma sapanjang panitahan Datuak Malingin juo tadi. Panitahan daripado Datuak Malingin juo. Yo, lai kolah di dalam barih jo balabeh, di lingkuang adiak di pusako, tantang Malin Bagindo pulang mamulang kabake badan diri ambo tu. Oh, tu kayo. Masih kiro lah. Sampai Rajo nan kayo. Iyo, sampai. Panjang adek salingka nagari, pusako salingka kaum, lah dalam barih jo balabeh, lah dalam kato pusako nan tu Rajo nan kayo. Lah sampai iyo Datuak kayo. Itu nyo tu. Jadi kato kalau sampai Datuak kayo. Yo, dek tu manyanang ati nan bak tuo sabalah ka pangka tu. Yo, banta sampai tunggu tu. Sampai nyo. Baliau Datuak, Datuak Malingin tu. Sampaikanlah Ngku Datuak Rajo nan kayo. Sambah katibo bakeh Datuak. Pado kito basamo sambah ditibo. Malah sambah nan ka dipulangkan juo kabake badan diri Datuak sapanjang panitahan Datuak tadi, malah kato Datuak. Iyo lah bulek pulo aia dek pambuluah, lah bulek kato jo mupakaik, di ateh selang nan bapangka, karakok nan bajunjuang, kok iduik nan basuari, kok mati nan bakarilan. Iyolah Datuak pulo nan ka manjadi ujuang lidah sambuang muluik, nan ka manyampaikan kato sapatah jo duo dari ujuang lalu ka pangka kabake badan diri ambo. Lai kolah di dalam barih jo balabeh, lingkuang adiak jo pusako. Kan baitu bana kato tu. Bana Ngku Datuak Rajo. Malah dibawo lo kato jo baiyo, rundiang jo bamalah, nyo nan bak tuo sabalah ka pangka. Malah kato baliau. Tembak lah tibo di alamaik, pandang lah tibo di sasaran, kato tatabua tangah-tangah, rundiang taserak ka nan banyak. Tiok-tiok ubo lai biaso titian aia, tiok-tiok lidah lai biaso sambuang muluik. Lah jalan pasa Datuak tampuah, sumua taganang Datuak sauik. Lah tapacik di limbago, lah tasukuik dalam undang. Cuma sakian sambah pulang kabake badan Datuak. Sampai ka Datuak, Datuak Rajo nan kayo. Baliau ka Datuak, Datuak Rajo nan kayo. Sampaikanlah baliau Datuak. Sambah ka tibo juo pado ka Datuak. Kaduo tu basamo sambah dipulang. Ma sambah nan ka ambo tibokan pado ka Datuak Rajo nan kayo. Ma tantangan di kito nan lah hadir pado malam kini ko mangko Datuak. Kok ibaraik panggia mungkin alah lah baturuik, kok imbau alah lah basauti, di lamo duduak panek lah tibo, di lamo tagak paniang pulah taraso, kok makan siriah lah manyirah, kok asok rokok pulah mangabun. Kini ka bak mano lah lai ko Datuak Rajo Nan Kayo, sakian sambah mampulang ko Datuak. Lah sampai tu. Sanggam tu sampainyo ko Datuak Rajo Nan Kayo. Daripado Datuak. Iyo baungkil manyanang pulo melah ati sapangkalan. Baa di sinan tu nan ka dipulangkan juo ka bakeh badan diri Datuak. Oh, ka bakeh badan diri Datuak, iyo basuo juo bak pituah Datuak. Layang-layang di ateh atok, singgah manangkok si ramo-ramo, ka dibilang ka diatok, ka diurak si tambo lamo. Mandaki ka Bukik Sidiak, manurun ka Balai Lamo, anak kudo duo manduo, manduo ka Koto Tangah. Siriah lah sudah kami ambiak, siriah adaik, siriah pusako urang latak di tangah-tangah. Janang juari bijaksano, jalang lah niniak mamak kito. Janjarak bungo janjuri, bungo melati kambang patang, tumbuah di ateh baringin sungsang. Siriah galak pinang manari, mananti alek nan baru datang, duduak baadapan di rumah nan gadang. Baa di sinan tu sapanjang panitahan Datuak Maleng Indo tadi, tantangan di panggilan. Yo kok duduak lah maraso panek, kok tagak lah maraso paniang, kok makan siriah lah manyirah, kok asok rokok lah mangabun. Kan baitu bana tu, Tuak. Bana ko Datuak Rajo Nan Kayo. Mano nan ka disampaikan juo ka bakeh badan baliau Datuak Maleng Bagindo. Mako tantangan, den lah mandiri. Iyo alang Tuak ah. Cuma alo kalah tantangan den nan balun Datuak Maleng Indo, iyo sipek pituah juo ambo ka dibari baliau Datuak Maleng Bagindo. Sampai ko Datuak Rajo Nan Kayo. Sakian. Tapi baa kolah tantangan di balun nan tantangan di panggilan untuak si wajah ko kini. Kan baitu bana. Bana tu, Leng Indo. Tapi mungkin nan kito bincangkan pado malam kini ko, Datuak, tantu mungkin iyo nan lah hadir mungkin ko, Datuak. Iyo. Tapi kok nan balun hadir untuak si wajah ko kini, lai kolah samo panggilan ko Datuak Rajo Nan Kayo jo kami nan hadir pado malam kini ko, Datuak. Sakian sambah ambo pulangan ko Datuak Rajo Nan Kayo. Lah dapek lo aia nan satitiak, kato nan sapatah daripado Datuak, iyo baungkil manyanang pulo melah ati sapangkalan. Baa di sinan tu tantang panitahan baliau Datuak Maleng Bagindo, tantang di panggilan nan balun hadir. Kan kok dak samo panggilan jo kito nan hadir kini nangko, kan baitu bana tu, ah. Bana tu, Datuak. Mako tantang di nan balun madi panggi tu baliau Datuak Maleng Indo, samo bana jo kito. Diagiah rukun jo sarek, ditingkek janjang, ditapiak bandui, dikabakan baso malam kini sasudah mayang bagarik. Tapi sampai saat sakarang kini, baliau balun bacukupan tu, ah. Iyo, sipek pituah juo ambo ka dibari dulu. Sampai ko Datuak Rajo Nan Kayo. Tantangan di panggilan baliau ko Datuak Rajo Nan Kayo untuak si wajah iko kini. Kok panggilan lai diagiah jangko jo wakatu, ditingkek janjang, ditapiak bandui, mangko lah ditinggaan pulo rukun jo sarek. Ma sampai saat kini baliau balun hadir, kan itu nan mamintak sipek pituah ko Datuak Rajo Nan Kayo. Bana tu, ah. Ma di sinan tu nak siang bana di ari, nak tarang di bulan namonyo ko Datuak. Kok jauah tantu iyo ka batunjuak ko Datuak. Kok ampiang ka kokan bana, sia bana kolah panggilan ko Datuak Rajo Nan Kayo nan balun hadir untuak si wajah ko kini. Sakian sambah ambo pulang ko Datuak Rajo Nan Kayo. Lah sampai itu ni. Sapatah daripado Datuak. Iyo baungkil lamak ujung nang pulo melah ati kami sapangkalan. Baa panitahan daripado Angku Datuak tadi. Iyo nak siang di ari, nak tarang di bulan. Kan mintak di katangahan tu ni. Bana ko Datuak Rajo Nan Kayo. Iyo sasapek sajo ambo manjawek tantang nan balun mandiri baliau Datuak Maleng Indo. Wali nagari Datuak Maleng Indo. Sampai di ko Datuak Rajo Nan Kayo. Sakian sampai tu. Perwakilan baliau pado malam kini. Mungkin lai kapalo urang nan hadir pado malam kini. Di sinan tu namonyo ko Datuak Rajo Nan Kayo. Antah lai ado mambawa suaro pai jo paretong tingga jo mupakaik jo baliau. Ko Datuak Rajo Bangkeh sabagai kapalo jorong ko Datuak. Cuman di sinan tu namo nak siang bana lo di ari, nak tarang di bulan, tantu iyo ka bamintak pulo agak sapatah kato kapado baliau ko Datuak Rajo Nan Kayo. Lai kolah ka bagi izin ko Datuak. Bagi ka mano? Manolah baliau, Angku Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo? Sampaikanlah baliau Datuak Rajo Bangkeh. Sambah ka tibo bagi Datuak. Pado kito basamo sambah dipulang. Malah sambah nan ka ditibokan juo ka bakeh badan diri Datuak. Sungguah pun Datuak surang nan dihadang sambah, lahia tasabuik surang sajo, batin manyambah karabat. Sambah ambo sambah data, datanyo bak lantai papan, aluihnyo nan bak dindiang camin, nan saisi rumah tanggo nangko. Ketek indak ka disabuik namo, gadang indak ka diimbaukan gala, disabuik namo indak ka dapek, aso dapek nan kaduo, lapek nan katigo, bak raso maulah-ulah pulo malah ambo. Ma di sinan tu, nan ka dipulangkan juo ka bakeh badan diri Angku Datuak. Tangan-tangan di panggilan yang balun manghadiri untuak sakarang di nangko. Sapanjang panintahan baliau Angku Datuak, nan balun manghadiri untuak sawajah iko kini wali nagari. Kan baitu bana kato baliau Angku Datuak Rajo Nan Kayo? Bana baliau Datuak Rajo Nan Kayo. Iyo, tantangan di wali nagari karano baliau kesehatan, sudah itu tantangan adaik nan salingka nagari, sako nan salingka kaum, nan dipaturunannyekan di nagari Koto Laweh, tantangan di baliau untuak maleluan adaik sacaro adaik parituo kampuang untuak sakarang ko kini lah diwakilkan ka jorong ambo sandiri ngah baliau Datuak Rajo Nan Kayo. Sakian sambah ambo pulangkan ka bakeh baliau Angku Datuak Rajo Nan Kayo. Lu aia nan satitiak, kato nan sapatah daripado Datuak jo bangkeh. Iyolah bak ukua manyanang pulo, malah ati nan bak tuo sabalah pangka baliau Datuak. Sakian sambah pulang kapado Datuak. Sanang pulo lo ati nan duduak samo randah, tagak samo tinggi di baliau Angku Datuak Mamak sabalah ka ujuang. Yo, gantang ka tampek tumbuah baliau Angku Datuak Rajo Nan Kayo. Rajo Nan Kayo. Sampaikanlah baliau Datuak Maleng itu. Sambah katiko juo pado Datuak. Pado Tuan kito sambah pulang. Sambah nan ka ambo pulangkan pado Datuak Rajo Nan Kayo, tantangan di panggilan nan balun hadir untuak sawajah kini. Nan partamo sakali, baliau pamarintah nagari, wali nagari. Mako, bisiaklah samo kadangaran, imbaulah samo kalampauan gitu. Mako, tantang untuak sawajah iko kini, kok pailah jo paretongan, tinggalah jo paretongan tantang baliau. Lai kapado Pak Jorong, baliau Datuak Rajo Bangkeh. Baliau Datuak, iyolah bak ukua manyanang pulo, ati nan bak tuo sabalah ka pangka, baliau Datuak Maleng Indo. Sampai di Datuak Rajo Nan Kayo. Sakian sampai. Ambo kato kalah sampai di Datuak Rajo Nan Kayo, iyolah cukup manyanang pulo ati kami nan sabalah juo. Baliau ka Datuak Rajo Nan Kayo. Sampaikanlah baliau Datuak Maleng Indo. Sambah katiko juo pado Datuak. Pado kito basamo sambah pulang. Masambah nan ka ambo tibokan pado Datuak Rajo Nan Kayo, kok tantangan di kami nan sabalah ka ujuang, nan duduak samo randah, nan tagak samo tinggi di bumi mamak. Kok ilang alah lah dicari, kok tabuang alah dikakeh, kok anyuik lah tantu muaronyo, lah ilang pun lah tantu limbonyo di kito mah, Datuak. Ma di sinan tu juo ado pulo nan takalang-kalang di lidah, nan taijok-ijok di mato, nan talirik pado di tapi, ka bak mano kalah tu, Datuak Rajo Nan Kayo. Sakian sambah ambo pulang. Lah sampai deh. Sampai tu sampai. Dapat sampaikan, iyo tanang saba, Datuak Maleng Indo, sakutiko tarago kami mampaiyoan lah. Sampai tu Datuak Rajo Nan Kayo. Yang bakato kalah sampai di batu, Datuak, tak boleh ka balaku, tak boleh ka balaku, Datuak. Sakian sambah pulang. Bagi izin tu, ya. Baliau Datuak Rajo Kayo. Rajo Kayo. Sampaikan. Sambah dulu, oke dah. Allah sampaikan. Sambah dipulangkan juo ka bakeh badan diri. Rajo Kayo. Oke, sampai. Iyo, bak pituah Datuak Rajo Nan Kayo dari ujuang sampai ka pangka tadi, ya. Mairik parang jo barani, mairik karajo jo usaho. Iyo mintak ka tangah sajolah dek baliau deh. Kok ado nan gadang tampak jauah, nan gadang di lomba suo, nan tinggi tampak jauah, tantu baliau yang nan labiah tahu. Baiklah, baik. Sambah ka dipulangkan juo ka bakeh badan diri Datuak, ma sapanjang panitahan Datuak tadi. Malah panitahan daripado Datuak tu adolah nan takalang-kalang di lidah, nan taijok-ijok di mato. Iyo kok nan tinggi, nan tampak jauah, nan gadang jolong basuo. Lai kok lah ka bagi izin mangkanangan, kan baitu bana Datuak Maleng Indo. Bana, Datuak. Yo nak siang di ari, nak tarang di bulan, yo babari izin mangkanangan tu Maleng Indo. Sakali baliau nan tinggi nampak jauah, nan gadang jolong basuo di kami nan sabalah kujuang. Kok namo baliau Aki, kok gala Bagindo Rajo. Nan kaduo baliau nan banamo Sanggo Gala Tarmarajo. Nan katigo, kok namo baliau Alan Sahrial, kok gala baliau Tinggo Mudo. Kok nan kaampek, namo baliau Kairul, kok gala baliau Pakih Sutan. Sakabeh itulah, kok kurang kami duduak, sentiang ka kami bilai juo nan ko, jo nan kayo, sikian sambah. Lah sampai di Datuak Malidin. Malidin, Pito Rajo. Nan katigo, Isah Gindo Mudo. Nan kaampek, Kairul Pakih Sutan. Kan baitu bana, Datuak? Bana ko, Datuak, jo nan kayo. Yo, mananti saba juo baliau Datuak Malingin tu sakutiko, yo, karano lai duduak nan tuo. Yo, basuo juo bak pituah Datuak Malingin tu lah. Yo, kato sorang dibulati, kato basamo dipaiyoan. Yo, mananti saba juo baliau Datuak Malingin tu sakutiko. Basaba kami manunggu nan ko, Datuak. Baliau Datuak, Datuak Malingin tu. Sampaikanlah ko Datuak, Datuak Kayo, ko Datuak Rajo Nan Kayo. Sambah ka tibo ka Datuak. Pado kito samo sambah di tibo. Malah sambah ka tiboan juo ka bakeh badan diri Datuak, ma sapanjang panitahan Datuak tadi. Ma, yo kan mintak di siang di ari, mintak di tarang di bulan. Kan baitu bana tu, yo. Bana ko Datuak Rajo Nan Kayo. Yo, nan partamo sakali tantang di Kairul, Pakih Sutan tu. Yo, karano baliau kesehatan kurang mangizin tu, yo. Mako dak sempat hadir baliau tibo untuak sawajah iko kini tu, lah. Oh, basalim muluik jo baliau Kak Amar Rajo Nan Sati, baliau tu Malingin tu ah. Itu juo tantang di Malidin, Kuto Rajo. Alai mambawa suaro lo tu ah, karano baliau dak sempat hadir. Karano yo, bak namo dah bukik, bak pituah malin lah. Kok lurah lah agak dalam, bukik lah agak tinggi di baliau, eh. Karano barambo malam dak maizin bana kesehatan baliau. Alai iduik maso warih. Mulo baliau jo baliau Datuak Dubalang Kayo tu ah. Itu juo kapado Isah Gindo Mudo. Oh, karano baliau usui dipakai, cabuih dibuang. Oh, karano ado acara lo baliau untuak sawajah iko kini, malam kini di tampek baliau, di baliau Datuak Malingin tu ah. Yo, kok pailah jo paretong lo baliau Datuak Malingin tu ah, kok tinggalah jo mupakek lo. Ko baliau Asril, Datuak Rajo Angek, Datuak Malingin tu. Tantang di Adi Bagindo Rajo, Datuak Malingin tu mah, mako baliau mah usui biaso dipakai, cabuih biaso dibuang, eh, karano baliau bakoto duo, eh. Karano baliau di kalua daerah kini. Lai basalim muluik lo baliau tantang jo Siak Marajo baliau Datuak Malingin tu ah. Cuma sakian sambah pulang Datuak Malingin tu. Kayo. Panjang panitahan ko Datuak Rajo Nan Kayo tadi, nan kayo. Tantang baliau nan tinggi nampak jauah, nan gadang jolong basuo di kito. Partamo sakali Haji Bagindo Rajo. Bana. Nan kaduo Haji Khairul Pakih Sutan. Nan kaampek Malidin Sutan Marajo. Nan kalimo Isah Bagindo Rajo. Eh, Isah Gindo Mudo. Tapi kok tantangan di Adi Bagindo Rajo, namo kok pailah jo paretong, tinggalah jo mupakek, lai basalim muluik jo baliau. Baliau ko Datuak Siak Marajo. Kok tantang di Haji Khairul Pakih Sutan, kok pailah jo paretong pulo, tinggalah jo mupakek, lai jo baliau urang tuo kito, baliau ko Datuak Rajo Nan Sati. Kok tantangan di baliau Malidin Sutan Marajo, kok pailah jo paretongan, tinggalah jo mupakek jo baliau ko Datuak Dubalang Kayo. Dan baitu juo tantang di Isah Gindo Mudo, karano baliau iyo adolah halangan nan samo, atau usui biaso dipakai, cabuih biaso dibuang. Karano baliau ado usuik untuak sawajah iko kini, iyo ado lo acara nan samo di rumah tanggo baliau. Kok pailah jo paretong, tinggalah nyo pakai. Iyo, baliau jo Datuak Rajo Angek. Bana. Tapi sabalun pun bacito ka Datuak, karano baliau iyo nan tinggi nampak jauah. Nan tinggi nampak jauah, nan gadang jalang basuo, nan diam bagadang namo ko. Bana. Kan agak tagamang juo kalau tantang itu, Datuak. Tapi sungguah pun baitu, lai ko lah dibawo baiyo baliau untuak sawajah ko kini, Datuak. Sakian sambah ambo pulang. Lah sampai Datuak ni. Sampai. Iyo nan diam bagadang nan janjuang tinggi tu. Kok tantang di malapeh panggilan baliau Datuak Maleng Gindo lah, baliau kana nan malapeh nan baliau tu ni. Tapi untuak sawajah iko kini, karano dek usuik bapakai cabuih buang. Iyo, lah basalim muluik se baliau jo tantang nan kami nan hadir tu. Sampai ko Datuak Rajo Angek. Pai Datuak Paretong tinggalah nyo pakai alah lah basalim muluik untuak sawajah ko kini jo baliau nan batangguang jawek tadi tu. Bana tu. Tapi nan ka ambo sampaikan juo kapado ko Datuak, Datuak Rajo Nan Kayo, tantang selang nan bapangka, tarakok nan manjunjuang, tumbuah ata nan tumbuah ko Datuak. Iyo nan basisungguak bak kudo, nan basisembek bak kambiang, namonyo kok auih indak pek dagiah aia, lapa indak namuah dagiah nasi, namo. Iyo nan bakacak-kacak di langan namonyo ko Datuak. Bana tu. Untuak sawajah iko kini, tantu iyo batangguang jawek sajo, baliau tadi nan batangguang jawek tadi ko Datuak, Rajo Nan Kayo, sakian sambah ambo pulang ko Datuak. Lah sampai Datuak. Sampai tu. Nan diam bagadang, nan dianjuang tinggi tu. Alai batangguang jawek nan di katangahan tadi nah tu. Cukuik lo kami lampisi jo salirik bandu di tapi nah baliau Datuak Maleng Gindo. Cuma sakian baliau tu. Sampai ko Datuak Rajo Nan Kayo. Walaupun kato nan sapatah daripado ko Datuak Rajo Nan Kayo namonyo. Tapi kok satitiak mungkin kok di kami lah barapek lo kami lauikkan ko Datuak. Salancang lah barapek pulo kami rimbukan. Mungkin lah suko manyanang ati kami ko Datuak. Baiak pun tantang di kami nan sabalah kujuang, kok ilang lah samo kito cari, tabu lah samo kito kakeh. Kok anyuik lah tantu muaronyo di kito, nan ilang pun lah tantu rimbonyo di kito, Datuak. Iyolah suko manyanang mungkin ati kito nan hadir pado malam kini, ko Datuak Rajo Nan Kayo. Sakian sambah ambo pulang ko Datuak Rajo Nan Kayo. Lah Maleng Bagindo iyo basuo jo bak kito Datuak. Lah dapek aia nan satitiak, lah dapek kato nan sapatah daripado Datuak, bak ungku manyanang pulo lah kito. Bak di sinan tu nan ka dipulangkan juo kabake badan diri baliau Datuak Maleng Bagindo. Nan salingkuang rapek papek iyolah angku jo pangulu sarato cadiak tau pandai. Nan ujuang rundiang jo panitahan kabake Datuak juo ambo sampaikan, adek kato disambahkan. Talatak puntiang dulu di bawah gumpalan tali, asa kato nan dahulu tigo lembago nan tarjadi. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo siriah jo pinang, nan katigo baso jo basi. Sambah manyambah dalam adat tali batali undang-undang. Dalam cupak nan bapiawai banamo adek supan santun. Adek di lauik bajurumudi, adek sabuang bajuaro, adek alek basirajo jano. Ka dikaji pulo si jurumudi, tau di angin ka baseru, tau di ombak ka basabuang, tali dipasang turun naiak. Ka dikaji pulo si juaro, tau di tuah sisiak ayam, pandai manampin taruih nan manangah, tau di taruih nan taketek. Ka dikaji pulo si rajo janang, tau dieriang dengan gendiang, tau dicakah dengan kaik, pandai maagak labiah takurang. Batoh kini nan ka dipulangkan juo kabake badan baliau Datuak Maleng Gindo. Tantang di kadudukan alek kini nangko. Kok kurang susunnyo nan bak siriah, kurang ririknyo nan bak ambilang. Patuik ka ujuang kok ka pangka, patuik ka tapi kok ka tangah. Iyo rila jo maaf kami pintak. Sungguah samantang pun baitu. Layangkan juolah pandang nan jauah, tukiakkan juolah pandang nan ampiang. Karano pamatang banyak nan bakelok, jalan banyak nan baliku. Iyo nak tantu, kok barubah iyo mintak disapo, kok batuka mintak diansak, baliau Datuak Maleng Bagindo. Cuma sakian sambah ambo ka Datuak Maleng Bagindo. Sampai ka Datuak Rajo Nan Kayo. Sakian sampai baliau. Nah, ambo katokanlah sampai di pulau Padang Melati. Layanganlah panah nan jauah, bisikanlah panjang nan ampiang, sabab jalan banyak nan bakelok, pamatang banyak nan baliku. Mako tantangan dirujuak ko nan ndak ka tangah, nan tabao ka ujuang, nan dari ujuang, nan tabao ka tangah. Kan baitu bana. Bana tu. Sampai tu juo tantangan di Sarajo Janang. Mungkin kok tantangan itu tu jauah sabalun iko lah bagi izin ka Datuak. Kok mungkin lah. Lebih tu nak ke Datuak nan kayo. Sakian sambah ambo pulang ka Datuak nan kayo. Lah sampai bagindo lah dapek aia nan satitiak, lah dapek kato sapatah daripado Datuak. Iyolah bak mangku manyanang pulo malah ati nan bak tuo sabalah pangka. Tapi iyo basuo jo bak pituah ko Datuak Malin Bagindo. Rami di pasa Batu Sangka, rami di anak Tanjuang Alai. Iyo ko lai basuo jo nyo pangka, iyo nan kusu mungkin capek salasai buliah Datuak Malin Bagindo. Sampai ko Datuak Nan Kayo. Sambah. Ambo kato kalah sampai ko Datuak Nan Kayo. Kok tantang itu Datuak Nan Kayo. Raso ndak lo ka dipapanjang bana ko Datuak Nan Kayo. Sakian sambah ambo pulang ko Datuak. Kan juo ka bakeh badan diri Datuak. Iyolah manyaru pulo nan bak tuo sabalah ka pangka ka bakeh badan diri ambo. Malah kato baliau, iyolah taniak pulo dek sapangkalan, nak maagiah aia gak saraguak, nasi gak sasuok, ka bakeh kito nan basamo. Ka bak mano kalah buliah Datuak Malin Bagindo? Sampai ko Datuak Rajo Nan Kayo, nan basuo di awak tuan ko Datuak Rajo Nan Kayo. Masuak tantangan di silang nan bapangka, namonyo juo lah taniak pulo nak baragiah aia nan saraguak, walaupun nasi nan sasuok kapado kito nan basamo. Kan baitu bana ko. Bana baitu. Ma di sinan tu namonyo basuo juo bak kato ko Datuak tadi mah. Tatumbuak kalah ka tabiang, tibo di tabiang ka sakolah sajo. Kato tatumbuak ka badan diri ambo sorang, kato iyo ka ambo bao jo bayua dulu ko Datuak. Iyo basaba ko Datuak, ko Datuak Rajo Mudo. Sampaikanlah Datuak Malin Bagindo. Sambah ka tibo juo pado ko Datuak. Ka bakeh Tuan sambah Datuak tibo ko Datuak. Ma sambah nan ka ambo tibokan pado ko Datuak Rajo Mudo. Tantangan di silang bapangka, namo bapituah. Kok bisiak mungkin lah samo kadangaran, kito imbau lah samo kalampauan. Mako tantang lagu juo tadi Rajo Nan Kayo manyampaikan. Iyolah taniak pulo nak baragiah aia nan saraguak, walaupun nasi nan sasuok kapado kito nan basamo, kecek baliau. Ma di sinan tu namonyo Datuak. Iyo cabiak laweh kamang lewat kalah ko Datuak Rajo Mudo nan sabalah ka di sinan baa mano kalah tantang itu ko. Sampai Datuak Malin Bagindo. Datuak Malin Bagindo namonyo kateh lai dapek ditenggadan, ka bawah dapek ditakuan, kiri kanan dapek dipayun. Duduak sorang sampik-sampik, duduak samo balapang-lapang. Iyo tarago baliau sipaik mananti Datuak. Sampai ko Datuak, sampai nah Datuak Malin Bagindo. Baru bakato kalah sampai ko Datuak Rajo Mudo, kandak lai ka balaku, kandak lai ka bumi. Yo, basaba ambo manunggu ko Datuak Rajo Mudo. Yo, sampai nah Datuak Malin Bagindo. Izin ko Datuak Rajo Mudo. Datuak Rajo Mudo. Yo, nan ka disampaikan ka bakeh Angku Datuak namonyo, kok bisiak mungkin lah kadangaran, kok imbau lah kalampauan. Tantang imbauan dari baliau sapangkalan, Angku Datuak. Angku Datuak lah nan bapandai sinan ka manjawek, Angku Datuak. Sampai, Angku Datuak. Ka sampai sabalah ka siko lah, Pak Datuak. Lai pek nan lai basaba, Angku Datuak. Iyo. Ko aja semua. Iyo. Iyo. Pak Datuak, Rajo.